Вы мяне, песня славы гэта ты гучыць. Слава Езусу, які жыццё мне даў. Слава, бо Ён той, хто першы палюбіў мяне. Езус, толькі Езус Гасподзь мой. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца, і еднасць Духа Святога няхай будуць з вамі ўсімі. І з духам тваім. Чацвёртая нядзеля, Велікодная нядзеля Добрага Пастыра. Езус Хрыстос бярэ нас на свае плечы, каб нас несці не будзе куда, а да святасці. Бог не оставляе нас самых, дае нам розных памочнікаў у нашым жыцці, у нашым змаганні, каб мы толькі прыпадкова не згубіліся, але сталі на простую дарогу. Гэтай дарогай і ёсць наше пакліканне да неба. Гэтую святую імшу справую за памерлую Рэгіну 30 дзён па смерці, просячы для яе радасці жыцця вечнага у Валадарстве Нябесным. Перапросім за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся. Хрысце, змілуйся. Хрысце, змілуйся над намі, Хрысце, змілуйся. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Уладару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне Адзінародны, Я. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молімся. Усемагутны вечны Божа, прывядзі нас да ўдзелу ў радасці нябеснай, каб мы, як пакорная паства, дайшлі да Твайго валадарства, куды раней прыйшоў наш пераможны пастыр, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Пётр, напоўніўшыся Духам Святым, сказаў: «Правадыры народу і старэйшыны, калі нас сёння дапытваюць за добры ўчынак, дзякуючы якому гэты хворы чалавек выздаравеў, то няхай будзе вядома вам і ўсяму народу ізраільскаму: гэты чалавек стаіць перад вамі здаровы, дзякуючы імені Езуса Хрыста з Назарэту, якога вы укрыжавалі і якога Бог уваскрасіў з мёртвых. Ён камень, які вы, будаўнікі, адкінулі, але ён стаўся галавою вугла. І няма ні ў кім іншым збаўлення, бо няма іншага імя пад небам, дадзенага людзям, у якім маглі б мы атрымаць збаўленне». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Хваліце Пана, бо Ён добры, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Лепш ускладаць надзею на Пана, чым спадзявацца на чалавека. Лепш ускладаць надзею на Пана, Адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Пан учыніў гэта, і дзіўна яно ў вачах нашых. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Благаслаўлёны, хто ідзе ў імя Пана, благаслаўляем вас з дому Пана. Божа мой, буду ўзвялічваць Цябе. Дзякуйце Пану, бо Ён добры, бо Яго міласэрнасць навекі. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Чытанне першага паслання святога апостала Яна. Умілаваныя, глядзіце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы былі названыя дзецьмі Божымі, і імі з'яўляемся. Свет таму не ведае нас, што не спазнаў Яго. Умілаваныя, цяпер мы дзеці Божыя, але яшчэ не выявілася, чым будзем. Ведаем, што калі выявіцца, то будзем падобнымі да Яго, бо ўбачым Яго, якім Ён ёсць. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я добры пастыр, кажа Пан, і ведаю авечак маіх, а мае ведаюць мяне. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў: «Я добры пастыр. Добры пастыр аддае жыццё сваё за авечак, а найміта і не пастыр, якому не належаць авечкі, калі бачыць, што прыходзіць воўк, кідае авечак і ўцякае, а воўк хапае і разганяе іх. Уцякае, бо ён найміта і не клапоціцца пра авечак. Я добры пастыр і ведаю сваіх, а мае ведаюць мяне, як мяне ведае Айцец, і я ведаю Айца. І жыццё сваё аддаю за авечак. Ёсць у мяне і іншыя авечкі, якія не з гэтага двара, і гэтых мне трэба прывесці, і яны будуць слухаць голас мой, і будзе адзін статак і адзін пастыр. За тое любіць мяне Айцец, што я аддаю жыццё сваё, каб узяць яго зноў. Ніхто не адбірае яго ў мяне, але я сам аддаю яго. Я маю ўладу яго аддаць і маю ўладу зноў узяць яго. Такую запаведзь я атрымаў ад Айца майго». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. У пэўным месцу быў прыгожы статак авечак. І праходзіў гэтай дарогай пілігрым, турыста. Спадабаўся яму гэты статак прыгожы, падышоў да пастуха і распачаў задаваць яму шмат пытанняў, інтарэсуючыся, што ён ведае пра гэтых авечак, чаму яны такія так выглядзяць. І задаў першае пытанне да гэтага пастыра: скажы, калі ласка, Сколькі твае авечкі кіламетраў робяць у дзень? Пастыр запытаў: «Якія? Белыя або чорныя?» Адказаў турыста: «Белыя. 4 кіламетра. А чорныя сколькі?» «Столькі же сама». «А сколькі, скажы, твае авечкі з'ядаюць травы?» Зноў пастыр запытаў: «Белыя або чорныя?» «Ну, белыя. 3 кілаграма травы ў дзень. А чорныя? Ну, столькі же сама». «А скажы мне, калі ласка, сколькі ваўны даюць гэтыя твае авечкі?» Пастыр зноў запытаў: «А якія? Белыя або чорныя?» «Ну, белыя. 2 кілаграма. А чорныя? Столькі сама». Задумаўся турыста: «Нічога сабе. Якая ёсць розніца між гэтымі авечкамі?» Так падумаў і так запытаў: «Скажы, а чаму ты называеш белыя або чорныя?» Гаворыць: «Белыя? Белыя мае». «А, то ўсё зразумеў, — сказаў пілігрым. — Але чорныя?» «Чорныя таксама». Браты і сёстры, гэта датычыць сённяшняй Евангеліі. Езус Хрыстус гаворыць, што я хачу не толькі тыя авечкі, якія належаць да мяне, але таксама тыя, якія не належаць да мяне, якія дзесьці ў другім статку, у другім двары. Хачу, каб яны таксама належалі да мяне, каб яны таксама былі адно. Кім ёсць добры пастыр? Хтосьці вельмі добра заўважыў, што пастыр — гэта той, хто аддае сваё жыццё. Гэта не найміта. Адзін чалавек, который сёння мае вельмі хорошую фірму, расказаў гісторыю свайго жыцця, што калі быў студэнтам, нанімаўся працаваць і працаваў ва убоіне скота. Гаворыць, найболей цяжка мне было знесці, калі ўжо за некалькі гадзін да канца маёй працы мне дырэктар гаварыў, што трэба будзе астацца да даўжэй, бо прыйдзе статак, які трэба будзе перабіць і перарабіць. Чаму мне гэта балела, гаворыць? Таму што за гэтыя хвіліны, якія я перапрацоўваў, ніхто мне не плаціў больш. Была адна выплата. Цяпер я маю сваю фірму, я шмат езджу, шукаю, размаўляю, выязджаю ў розныя рэчы, і мне гэта не перашкаджае. Чаму? Таму што гэта я люблю з любові да сваёй працы, да тых абавязкаў, якія я на сябе наклаў. Такім ёсць добры пастыр, ці той, каго прымушаюць, ці той, который з любові хоча аддаць сваё жыццё. Ёсць такая выява, дакладна фігура добрага пастара з трэцяга стагоддзя, знаходзіцца яна ў музеі ў Ватыкане. Што за выява? Нават яна не ўзятая з хрысціянства, яна ўзятая з другіх вераў, але хрысціяне паступалі калісьці вельмі мудра, не бурылі пасля паганаў нічога, але проста пераінакшвалі, перараблялі, каб это служыла на большую хвалу Божую. Гэтая фігура паказвае чалавека, які на плечах несе авечку і трымае, правдападобна, зраненую, а можа, заслабла гэта авечка. І заўважылі людзі, тыя, которые наблюдаюць, што сапраўды авечка, якую пастар несе на сваіх барках, на сваіх плечах, калі ёй слаба альбо яна захварэла, каб яе ратаваць ваўчарню, потом гэтая авечка мае давер да свайго пастыра. Яна ніколі са статку не ўцячэ, яна верная свайму пастыру. А чаму Езус Хрыстус з'яўляецца добрым пастырам? Бо Ён кожнага з нас несе на сваіх плечах, хоча нас уратаваць, хоча прыпадобніцца да кожнага з нас, не хоча вывышацца, а хоча быць роўным. Евангеліста знаны Макс апісаў гісторыю, якая адбылася в сённім класе самай раніцай, калі настаўніца распачала заняткі. Пачула, што хтосьці спявае, вучыць песню якуюсьці. Яна сказала ўпрост: «Дзеці, ці вы ведаеце, што падчас лекцыі трэба ціха захоўвацца і нельзя спяваць?» Але гэты спеў далей трываў. Яна сказала: «Дзеці, ці ведаеце, што як я даведаюся, хто гэта спявае, я вам пастаўлю увагу. Вельмі паважную увагу зраблю». Але гэты спеў трываў далей. Што аказалася? У класе была дзяўчынка, якая, калі выходзіла з хаты дадому, у радыё пачула песню, якая так моцна запала ў яе вуха, што не магла яна яе выкінуць, і яна вывучыла гэтую песню. Настаўніца даведалася, напроціў фаміліі, прозвішча гэтай дзяўчынкі паставіла чырвоную кнопку, якую гэта найгоршая увага, якую можна было атрымаць. Дзяўчынка на дошцы гэта заўважыла, вочы яе напоўніліся слёзамі і начала плакаць. Некаторыя пробавалі яе суцішыць, але яна не магла. Закончылася лекцыя, але дзяўчынка далей на перарыве плакала. Прыйшоў да яе сябар і гаворыць: «Не плач, перапросіш настаўніцу, настаўніца зменіць». Але дзяўчынку гэта не паўстрымоўвала. Сябар, хочучы яе суцішыць, пачаў перад яе скакаць, рабіць розныя мімікі твары, каб яе рассмяшыць, але усмех на твар не вярнуўся. Прагучаў званок, і зноў дзяўчынка сядзела ў класе і далей плакала на занятках. І праз якісьці момант настаўніца пачула знову песню. Хтосьці зноў пачаў спяваць. Падняла вочы і гаворыць: «Дзеці, я ўжо вам гаварыла, што сёння, што нельзя на лекцыі спяваць, трэба быць ціха. Адразу пастаўлю увагу, як каго заўважу». Падышла, а гэта быў сябар, якому паставіла таксама напроціў фаміліі, прозвішча чырвоную кнопку. Дзяўчынка падняла вочы і зразумела, што ў сваём няшчасці яна не сама. Адвярнулася да свайго сябра і усмехам падзякавала яму за тое, што ён захацеў зысці на яе ўзровень. Браты і сёстры, гэтым і ёсць Бог. Ён хоча, не хоча, ён жа гэта зрабіў. Зайшоў на наш узровень, людскі ўзровень, уцелавіўся, прыняў цела, прыняў муку і смерць для чаго? Каб нас, прыняўшы нашыя грахі, сам без граха, беручы нашыя грахі на свае плечы, узайшоў на гару, і гэтыя грахі яго распялі для нашага збаўлення, не для быле чаго. А які ёсць пастыр? Кім ён ёсць? Хоча нас вывесці, хоча даць нам надзею, не хоча паставіць чалавека. Адна жанчына, якая занималася, трохі яна была псіхалогам, але таксама занималася праблемам алкагалізму, апісвае сітуацыю ў сваём жыцці, што пэўнага разу трапіла ў дом беднага рыбака. І ў гэтым бедным доме ліхым убачыла на сцяне абраз, а дакладна выяву добрага пастыра. Заінтарэсавалася і запыталася ў гэтага рыбака: «Откуда у вас гэты абраз? Откуда у вас гэтая выява?» Рыбак пачаў расказваць гісторыю свайго жыцця: «Я алкаголікам з'яўляюся. Калісьці вельмі шмат я піў. За кожным разам, атрымоўваючы сваю выплату, адразу прапіваў. І ўсё, што можна было з дому, я выносіў, прадаваў, каб толькі прапіць. І вось пэўнага разу пасля выплаты я пашоў ізноў у бар. Але гэты дзень быў другі. Я прыйшоў у бар, купіў бакал піва, падняў вочы і убачыў на сцяне гэтую выяву Езуса добрага пастыра. І сабе падумаў, што недобра, каб Езус Хрыстос вісеў у такім месцы, дзе людзі трацяць сваё жыцця, топяць сваё няшчасце ў алкагалізме. Пастанавіў пайсці да дырэктара бару, выняў з кармана, з кішэні ўсе грошы, вытрас усё з кішэняў, даў яму гэтыя грошы, сказаў: «Я хачу выкупіць гэты абраз». Дырэктар згадзіўся. Я з гэтым абразом, выявай добрага пастыра, вярнуўся на хаты і сказаў, памаліўся сваімі словамі: „Пане Езу, я цябе выкупіў, а цяпер ты выкупі мяне ад гэтага праблему алкагалізму». І ад гэтага моманту я перастаў піць». Гэтая жанчына пытае яго: «Як, вам ніколі не хацелася, вас ніколі не прыцягвала, каб ізноў вярнуцца?» Ён гаворыць так: «Езус Хрыстос забраў у мяне любоў да алкаголю, даў мне сапраўдную любоў сябе». Та які ёсць добры пастыр, як не той, хто аддае сябе нам у ахвяру? Але ці мы хочам прыняць гэтае жыццё, незвычайнае жыццё? «Я добры пастыр, а добры пастыр аддае сваё жыццё за авечак. За тое любіць мяне Айцец, што я аддаю жыццё сваё, каб узяць яго зноў. Ніхто не адбірае яго ў мяне, але я сам аддаю яго. Я маю ўладу яго аддаць і маю ўладу зноў узяць яго. Такую запаведзь я атрымаў ад Айца майго». Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. У гэты дзень, пэўны хвалы і радасці для ўсяго Касцёла, у пакорнай і даверлівай малітве ўзнясём да ўваскрослага Пана нашыя просьбы. За святы Касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За ўсе хрысціянскія супольнасці, каб яднала іх адна вера і любоў да ўваскрослага Пана, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, якія вырашылі лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на усталяванне трывалага спакою, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За хворых, самотных людзей, каб яны не гублялі веру і не ўпадалі ў роспач, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За маладых людзей, якіх Хрыстос кліча пайсці за Ім, каб яны даверылі сваё жыццё Пану і Збаўцу, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нашых блізкіх памерлых, у асаблівы спосаб за Рэгіну 30 дзён па смерці, каб добры Бог прыняў яе ў валадарства нябеснае, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважыць у нашым жыцці прысутнасць уваскрослага Пана, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны, вечны Божа, выслухай нашы малітвы, якія мы ўзносім да Цябе за ўсё чалавечества, адкупленае крывёй Твайго Сына, каб мы ўсе маглі радавацца хвале ўваскрасення праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Нумар 207. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе гатоў назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, Ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Ты маё сэрца паглядзі, ты любоў мая адзіная. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, учыні, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспынная дзеламі ласкі адкуплення стане для нас крыніцай вечнай радасці праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстос быў ахвяраваны як наша Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавечество ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана, благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця, Пане. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра слугу Тваю, Рагіну, якую Ты 30 дзён таму назад паклікаў з гэтага свету да сябе. Дазволь ёй, якая стала праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у Яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі, імі з'яўляемся, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў. Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой нам усім. Баранку Божы, які адпускаеш свету грахі, змілуйся над намі, о, змілуйся. Баранку Божы, які адпускаеш свету грахі, змілуйся над намі, о, змілуйся. Баранку Божы, які адпускаеш свету грахі, дай нам супакой, о, дай нам супакой. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 201. Что бесконечно и благодать Твоя. Нужно дать всем прощение, спасительная любезность, надежда мира. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти, вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, смерть Иисус победил, Спаситель может сдвинуть. Воскрес и смерть победил, смерть Иисус победил, Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти, вовеки Он Творец спасения, воскрес и смерть победил, смерть Иисус победил. Молимся. Боже, добрый пастырь, глянь ласкаво на Твой статок, приведи на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил коштовною кровью Твоего Сына, які живе и володарить на веки вечные. Об'яви. 23 красавіка во вторак успамін святого Войцеха, біскупа і мучаніка, таксама успамін святого Юрія мучаніка. 25 красавіка ў чацверг свята святого Марка апостала. Сёння трэцяя нядзеля месяца, так званая нядзеля інвестацыйная. Усе ахвяры, складзеныя падчас імшы, прадназначаныя на будову, за якія шчыра дзякуем. Таксама сёння падчас імшы 12 гадзіне адбылося абрад устанаўлення міністранта. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце ад 14 до 19 кожны дзень. Дзякуем за ахвяры, складзеныя на будову, усім, хто прычыніўся, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей. Памолімся за Валерыя, яго бацькоў і хросных з нагоду хросту, за дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, таксама новых дабрадзеяў будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці, і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, в наших потребах не погаджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсюды. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце. Можа, надвор'е нам як сцены дапісвае, але ёсць цэлы касцёл, за гэта вам дзякую. Няхай гэтае благаслаўленне Божае дапаможа вам зайсці сухім на хаты без парасоля. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Нумар 250. Христос воскрес, перемога и хвала умри. Кто встал, як лёд, освящай нас святом своим. Барана это царь, и свету молода, и свету молода, я с радостью иду. Да будзем яму.